Katukad ti Basol. Tinapalabas, inawat ni Ligaya ti sagot ni Astor nga alahas a balitok. Agdanagmat ni Nana Pipay, tamangan no saanan nga inggaan ni Astor. Ngem na kuna ni Ligaya akayat na lang ti makisininged ka ni Astor, ket awan ti rumbeng a pagdanagan na. Kabayatan na, nagpakuyog ni Margarita ken ni Dingas, tamapanda sa rungkaran ti kalkalpas a balayda. Nadismaya ni Margarita, gaputasaan ang natungpal ti kayat na amansyon kuma nga ipatakder ni Astor a balayda iti inana. Ngem kinuna ni Dingas, anasken latangagyaman, gaputa na sukatanan iti napimpintas ti sigod akalapawda iti inana. Iti sabalya bangir, sinukon ni Don Juan ni Ligaya, tapno mapanda iti balay ni Doña Magda, tada pagsasaritaan ti grupo da. Ket iti nakadanundan, at dakinid daw ni Ligaya iti don. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol! Don Juan, kaya't ko kumati agsursuro nga agmaneho. Kasta? Wala. Siya, ti magisurukan ka. Agyamanak, kan mabalin ka di at tulungan nak amaadaan iti kotse? Ha? Awan parikot. Siya, ti makaamo. Agyamanak unay, Don Juan. Mapantay jay syudad. Tapno gumatang tayo ti kotsem. Kas kinastor, tinulungak ang nagsapul iti katangan na kotse. Segunda mano a kotse, tinagatang mi, nga napintas. Kasta ka di, Don Juan. Ngam siyak, kayat ko tay napintas alugan. Ken, kayat ko tay kabarbaro. Asaan, asigunda mano. Nawan pariko. Adam mo kapag gatangan. Katadan to discount mo. Agyamanak, Don Juan. Sige nga, Ruden. Bumabatan dito'y kotse. Tagur-ura yan, dagiti kakadwa tayo. Sige. Mabit lang tay lukatan kay Tirida. Saanan, Don Juan? Siyakon. Sige, bumaba ka matan, Don Juan. Umunay ti amin, patgag akakabsat dito'y grupo ti ragsak. Kablaawan kayo iti naimbag nga oras. Agyaman naklaunay, kakabsat ko. Tauray awanan ti patgag nga asawa. Nga iso ti dadaulo iti daytoy a grupo. Kat adda kayo latta makipagmaymay sa kanyak, amang ituloy iti narugyan na. Kat ituloy tayo kumati agtitinulong, para iti pagsayaatan tayo, nang runa kadagiti agtutubo. Ipatungpal tayo tinarugyanan day di Francis a pagsayaatan ti umili, kan ili tayo. Nana Agno, sigurado ka kadi nga awan babae ni Astor dito'y happy house? Ha? Ay, awan amok iti dayta, Ma'am Margarita. Nana Agno, iti ka nito nga agul-ulbod ka kanyak. Dosaan ka. Ay, Ma'am Margarita, di nakiraman dita. Tasyak, tagaluto aklaang dito'y happy house. Saan adagiti garaw ti tattao dito'y ti sipsiputak. Ti trabaho, ti ululok. Saan kat asabali abanag. Kat no adaman babae ni Amo Astor. Ay, daitan ti jak amo, ma'am. Kan awanan bibiyang ko dita. Anya? Ala, mangan kan, ma'am. Ayaban naklaeng no adapay ka sa pulam. Sige. Imbagak ka di apumanaw ka?
Ada ka di pa'y kasapula, ma'am. Yala anak iti gatas. Ngam adan inumom a chocolate, ma'am. Basta yala anak iti gatas. O sige, awan parikot, ma'am. Dinggas, kaya't ko agumatang kay kakaima sa tinapay. Ket ipan mo ijaayan ni Ligaya. Amo, Ikang kay ti kwarta nga gatang mo. awan parikot, amo. Ka ni Dinggas. Naragsakak. Gapo ta inawat ni Ligaya ti balitok akwentas ngayon sagot ko kan Juana. Amo, Dinggas. Katamom ka di. Kaya't ko asagutan iti kotse. kasanon. Di na matamo ti agmaneho, amo. Di isuro. Anya, Sigurado ako na ti marikrik Dinggas. Niligaya ti ayayatek. ngem amo. Daita ti marikrik na kita. Kasanon ni Ma'am Margarita. Saan ko nga ayatan ni Margarita? Nga may suti asawa, amo. Awan bibiyang kuken kuana. Amo, Uyugan na kita Dinggas. Mapantay di farmhouse. sige, amo. Agan sagbay na. Mapanta pa di sentro. Tagumatang ta iti pasarabo ta ken kuana. O sige, Dinggas. Ngam, ag-an-anat kayo aon. Wan, Kan pa kumusta am to man niligaya niya. sige. Dinggas. Anya te kayat nga sa uwan ti panang sarungkar ni amo kan kwa nangay. Sarungkaran na kasmay sa agayam. Oh! Katno sa erodeta nga amo? Tangiwat mo. Mangrugi ka man ako nakon. Masurunak nga rod. Di ka lata nagtagtagari. Ibagak to pa ka niligaya ti agpaypayso? Sumartangkan ko nakamat. Napay ka di anatangkan ti ulom, ha? Ag-ungungat ka, Dinggas. Liklikam day tangay sawang. Tapakatayam day ta. Nalawag. Uwan. Dinggas. Ako li makalatan. Maawatam ka ni Dangimay. Uwan, Dinggas. Sige. Inakon. Tagur urayan ni amo. Ita lang nga, agungat ni Dinggas kanyak, hindi. Saan mo't nga sigon nga kasjay? Anya nga ning tiga po. Imbagak ngamin nga ipunok ka niligaya ti kriminal. Hindi ko ka tinong tanak matanan. Kasano adi nakaumtan ni Dinggas? Katdang nga ka matita. Anya nga da nga? Di ka pampanunot. Amom ka di apakairamanan tayo amin no bilang. Kuha ngamin ngay. Masursuro na kiniya mo. Tamapanda ka no ngamin sa rungkaran ni Ligaya. Uray man. Basta ako ni magtayulantan dagimay. Tanarigat di mailawan. Day tatiga po na nga inungtan na ka ni Dinggas. Hanggang kasanon ngay. Ginuranak sa mata ni Dinggas. Isya, anya mat nga may datong ang iwat ko. Saan nga makataptapal? Agsaulat ano kayat na? Napabasulam pa'y tangiwat mo. Kasano nga taday tuy kine-kine. Ang mga nukaguran ako ni Dinggas. Saan nakaakagura? Inungtan na ka lang. Tapno saan mo nga ulitin? Dalpasan ti meeting tayo ligaya. Sa dino pa iti kayat mo apapananta. Ha? Amangan no kayat mo nga agpasyarta. Ha? Kwa? Agpasyarta. Tapno makaaliwaksay kamet. Sana bale. Tay talaang matdahitoy. Sige, Don Juan.
Mapantay jay view deck. Ken mapantay ti parke. Kalpasan na, mapantay ti restaurant ko. Kaya ti jay tanamangan. Sige, Don Juan. Sumurutak iti kayat mo. Pasensyakan, Apo Mayor. Ngamin, awan ita ni Ligaya. Rimwar, katjakam mo no anya nga oras ti sangpot na. Napan ka di iti farm? Saan, Apo Mayor? Napan ijay sentro. At dagatangan na kano ijay. Kasta ka di. Ala, sana balin. Basta itid mo to ta pasarabo kan Juana. Uwan, Apo Mayor. Ken pakibagamtuman na kayat ko akasarita. Isu nga umayak to inton rabi. Ha? Nalawag ka di, nana? Uwan, Apo Mayor. Wanya, magustuhan ka di dagiti in order ta? Ibagam lang no saan tapasukatan ta. Sana ka napili ti makan, Don Juan? Dugas ta nga rod, mangantan Ligaya. Sige. Wan gayam Ligaya. Kano ti kayat mo apa nagsurong agmaneho? Iti kabiita na panawan, Don Juan. Sige. May mayat, no gumatang tapay nga umuna iti kotsem. Tapno isumet ti aramatem, iti pa nagsursurom. Juan, Don Juan. Ibagam lang no kano ti kayat mo nga ipapantay jay syudad. Juan, Don Juan. Rabiin. Ngam awan pa'y ni Astor, dagimay. Ay, diyak mo ma'am. Baka nagdiretso ijay happy house. Kasta? Iso nga, may mayat numapan ka ijay happy house, ma'am. Tapno makitam ni amo ijay. Papapanawan na ka di? Ay, saan gaya, ma'am? Di na ka di kayat amakita? Perme saan gaya, ma'am? At dapay kanyag, dagimay. Di ka kayat amakita. No makit-kita ka, agsakit lati ulok. Uray siya ngay, ma'am. Agsakit man matiulok no makit kita ka. Talaga gayam akal kalabanan na ka. Sige, ma'am. Tain na kon ija ko sinaan niya. Apang kantulangan ija happy house. Ta sigurado nga ada ija ni among. Baka nagdiretso dia ni Dingas ijay. Kan, ma'am. At to'y kape kan tinapay, Apo Mayor. Dahito'y tay tinapay nga intedyo itay aldaw. Kasta ka di? Uwan, Apo Mayor. Niligaya. Orayom labiit, Apo Mayor. Naimbaga rabiim, Apo Mayor. Naimbag harabim at ligaya. Nana Pipay. Mabalin na kami na panawan ka ni Apo Mayor. Sige, balasan ko. Ayabandaklat ano at akasapulan nyo, Nakapimpintas ka talaga, ligaya. Agyamanak, Apo Mayor. Nakaumay ka man? Uwan. Takayat ka sa rongkaran. Naragsakak. Gaputa maawat na kaspagayam. Awan, Apo Mayor. Awan matidakas na? Agyaman no kasta. Kaya't kapoy ti dayta. Kaya't ka asagutan iti kotse. Ha? Wan, igatangan ka iti kotse. Panagkunakat, saanan anasken, Apo Mayor? Umdas ka niya kung tinsagot mo abalitok a kwentas. Anya? No kayat ko ti maadaan iti kotse, siyak a mismo ti gumatang. Diyak maawat no agapukan ka. Nang runa kat, italaang akasla na asidagta iti tunggal maysa. Awan ti parekot iti dayta. Saan na kumamadapayan?
Saanan, Apo Mayor? Kas iti nakunak, siyak a mismo ti gumatang iti kotse. Saan nasayat akitaan asika ti gumatang para kanyak? Nga oray pa'y kunaam asagot mo kanyak. Sige, saan ka pilitan? Tinaskan? Di nakparitan amang sarungkarkan ka, ha? Awan parikot, Apo Mayor. Agyaman na, ligaya. Sa dino ti paglayunan ta, amo. Ijay happy house. Sige, amo. Sigurado anapan ita ni Margarita ijay mansion. Isong ijay happy house ti papananta. Liklikli kamitan ni Ma'am Margarita, amo. Dingkas, di ka nagdamag pa'y. Ag-drive kalatan. Sige, amo. Talaga, asaan nagawid dito yung mansion ni Astor? Kini-kini. Adda ka di amom a babae na? Ay, awan amok a babae ni amo, ma'am. Kini-kini. No ibagam kanyak tipod no. Ikan ka iti bonus mo. Kan nayonak ti sweldom iti daytoy abulan. Awan amok iti dayta, ma'am. Kat no ibagak ngay, adi ka agsweldo ita abulan. Ay, saan mo't ang mabalin ma'am? Ngamin, agtrab-trabaho akmat. Saan ka nga agsweldo? Tagliblibak ka. Iliblibak mo, no adda babain ni Astor. Awan amok iti dayta, ma'am. Agpada kayo lakan ni Dagimay iti ugali. Awan pa'y panangisakit yo kanyak. Ngam, sige laeng. Addan tumat aldaw yo. Dita ka man langan. Inak maturugan. Una yan, day nga asawa ni amo. Baybay ak man lang. Inak matan maturo. Kutse mat dayjay dinggas. Ni Margarita. Wan. Nalabit ama pa ni Jay happy house. Ha? Diya ko nalapdan. Ang baybayam. Makamon ni amo kenkwana. Kasano mat ngamen kat lek-lek-lekan ni among. Wan nga ron. Dinggas. Apa yang ngatangay nga lek-lek-lekan ni amo ni Margarita? Saan nan nga ay ayatan? Diyak amo. Wan ta. Apay kasjay te asawa. Lek-lek-lekan na te asawa na. Iso nga baka saan nan nga ay ayatan ni Margarita? Wano? Baka na in love matan kaneli gaya. Na in love manan. Sarsarong karan namat nga niligaya. Kuyo-kuyo gampay. Wan. Pudno. Ha? Ngamkas itinakunak. Ika mo tangiwat mo. Anya ti ekaam dinggas. Saan mo asasawan iti sabali? Un, di kagdanag. Saan ko nga ibagbulga iti sabalay? Aya! Idi bakit? We! Kasano nga ni Margarita? Lek-lek-lekan lata ni amaw. Diyak mo. Ay! Sabagay parekot dadiatan. Awan ti bibiyang kaitan, dinggas. Agsina nga ta, da Astor kan Margarita. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukat, ti Basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon.
Katukad ti basol. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.